Si amigo ko mga panggaan nakaagom agom misis niya mga tugang pagkabaruknitan. Pagkasumbikala na maray. Suya na da siya ki misis niya. Gusto niya na daan suwayan kaso da pwede takasal. Oh. Kundi anday niya da matius mga tugang ta si misis niya pagkabaruknitan, pagkasumbikalan, sugarol, chismo. Gabos na daan na mga negative adjectives mga tugang. Yaon ang kimisis niya. No need na to describe yaon na da gabos. Hinapot niya da si misis niya ang gum. Kung sakali gum na manggana ako sa loto, anong gum ang gigibuhon mo? No. Sabi pala ni misis niya, ay madali sa nangayon agom, babangaong ko ang pinangganahan mo sa loto, sa kuya na ang kabanga, tapos magsuruwaya na kita. Magsuruwaya na. Iyon, sabi ni misis niya, babangaon da, kumbaga 50-50 sinadaman sa ginanahan. Tapos, libre do na dasi pade, hanap ka na ni pade bago mong agom tabag suruwaya na kita. Sa kuya ang kabanga kang premyo. Ngunyan, si pade mga tugang, ay, tinubod man so sinabi ni misis niya, tinawan niya si misis niya ng 10 pesos, yan na. 20 pesos ini, isa mo na ang kabanga, 10 pesos, magsuruwaya na kita. Ito pala, ang ginanahan ni pade, balik taya. Nabalik taya balan. Akala kayo di misis niya magka-jackpot na. Babangaon dapat ang premyo. Tapos magsuruwaya na. Ito pala, balik taya sa naman balan si Pade.